kurang anu air ini. Mantap. Bikin guys. Nah, makasih. Kenal. Berapa tinggi kiri? Tingginya Om kira-kira? Hah? Tingginya berapa kira-kira? Hampir 10 lah. Lah sampai bawah sana lebih lah. Hah? Tahu? 10 meteran lebih nih. 10-an ada. 10 meter. Buat kalian yang berada di Barito Utara, ini air terjun masih gini. Kita lagi cari dana dulu. Kita mau bikin wisata di sini. Jantor apa namanya? Hah? Jantor apa namanya nanti? Penemunya ini Bapak Arifin ini. Asli alami bro. Masih alami hutan. Hutan tropis. Belum terjamah manusia.